Kalau ada yang minim, kecil, bisa dibantu. Kalau ada yang kedabling atau bersamaan, bisa mengulang kembali di season berikutnya. Terima kasih atas perhatiannya. Saya catat pertama Abang Aka yang ada di Rumbio Timur, mator sakalangkong atas gabunganèpon, yang standby, terpantau jhughân, ghellâ' nètèp Kè Toib sè bâdâ è Kota Sampang, mator sakalangkong Kè Toib atas gabunganèpon, ngèrèng standby, tor jhughân Al Barokah sè bâdâ è Lu-Ghulu, mawakil jhughân Al Fadil sè bâdâ Praghân Dâjâ, è Ceddhung, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby, terpantau jhughân bergabung Mas Indra sè bâdâ Lenteng Bârâ' bersama masyarakat Pemunyit. Tantona jhughân mewakili ca-kanca Santrios, Channel 290 Sumekar. Ngèrèng standby. Terpantau jhughân ghellâ' sempat bergabung Pak Mamat yang mewakili jhughân masyarakat Pemunyit sè bâdâ è daerah Lenteng Bârâ', mator sakalangkong atas gabunganèpon Pak Mamat. Ngèrèng langsung standby. Ngèrèng sè laèn rekan Gending Lu-Ghulu Pamekasan, ya torè. Assalamualaikum. Anto Sumenep, ikutan Firman. Ikutan juga standby. Mister Otot Betal Bârâ', standby. Assalamualaikum, Bang Firman, standby. Assalamualaikum, Pak Firman, yang subur ikutan, standby. BRB, assalamualaikum. BRB, assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Firman, Unik dari Karai. Standby. Waalaikumsalam wabarakatuh. Ada rekan yang kedabling, dipersilakan mengulang kembali, oke, kalau tidak disebut. Waalaikumsalam, Bang Nova yang ada di Lembung Barat bersama masyarakat sekitar, juga mewakili Masjid Musola, Musola Nur Muhammad. Terima kasih. Dipersilakan standby. Terpantau juga Mas Opat yang ada di Betal Barat. Dipersilakan standby juga. Alhamdulillah sempat bergabung, udah tampil lagi Bang Stabil yang ada di Batu Putih. Mudah-mudahan aktif selalu mengikuti Kauliah 371, juga absensi pagi. Dipersilakan standby. Terpantau juga yang subur yang ada di Rumbio Timur, juga Bang Kunik yang ada di Mandala Karai, Gending. Ngèrèng standby, ngèrèng rekan Gending Lu-Ghulu. Ya, torè. Anto Sumenep, ikutan. Assalamualaikum, Amar è Gending ikut standby. Mas Amin. Assalamualaikum, Mamas, keluarga besar Makam Jenang bergabung. Mewakili Kang Anom Batal Timur, mewakili Mama Ida Batal Timur. Standby. Assalamualaikum. Saya juga ikutan, standby. Timur bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangandian mawakilin Adin Muda sareng Pak Santeki, Pak Firman, ganti. Assalamualaikum, Petani bergabung. Pak Regen, è Rumbio Timur bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bapak Anto sè bâdâ Kota Sumenep, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Amar sè bâdâ è Gending, ngèrèng standby. Terpantau jhughân mewakili Masjid Nurul Amin, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Abdus sè dâri Rajun, Bang Mamas sè bâdâ è Lana Makam Jena bersama keluarga besar, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Darwin sè bâdâ è Kota Pamekasan bersama ca-kanca Maharani Group. Ngèrèng standby, terpantau jhughân yang mewakili Mama Ida sè bâdâ è Batal Timur, terpantau jhughân Bang Fokus sè bâdâ è Rumbio Timur, terpantau jhughân Mas Gobel 279 yang ada di Tobela. Besok mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Pengantian sè bâdâ è Talaga Gending, ta' loppa jhughân dâ' ka Bapak Aladin, orang nomor satu di Talaga Gending, jhughân mewakili Bang Adin Muda sareng Bapak Santiki sè bâdâ è Karduluk. Ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Regen Sè bâdâ è Rumbio Tèmor, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Pantura, Pasongsongan, ampunten ru-bâru manding dâso' ya, Tore. Assalamualaikum, Ice Marengan bergabung. Assalamualaikum, Obelan Bila Pora Bârâ' bergabung, standby. Matali bergabung. Bergabung, Baluta, standby. Ikutan, standby. Assalamualaikum. Gabungan, standby. Assalamualaikum, Jaka Umbaran, Rumbio Timur, gabung. Monitor standby. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ice Marengan bergabung, standby. Assalamualaikum, Firman, saya juga ikutan standby. Assalamualaikum, Dahab Ketuan. Assalamualaikum, Bang Firman. Rosi di Pakong ikutan. Bye. Lèngsèr èghiring Kacamatan Manding. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai bergabung. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mbak Ice sareng Mas Jack sè bâdâ è Kotta Marengan, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Opelan sè bâdâ è Bila Pora Bârâ', terpantau jhughân Bang Matali sè bâdâ è Rombia. Ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Aci sè bâdâ è Sera Tèmor, Bluto. Ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang AR sè bâdâ è Sodara. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, terpantau jhughân Mas Balon sè bâdâ è Dâso', Mas Dion sè bâdâ è Dâso' ghellâ', Bang Abdurrahman sè bâdâ è Rajun ampon èsebbhut. Terpantau jhughân, waalaikumsalam, Bapak Sudirya sè bâdâ è Campaka, Pasongsongan, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Pak Wahid bersama keluarga besar, terpantau jhughân masyarakat sekitar, jhughânan mewakili Sirajun Furujun sè bâdâ Masjid Nur Muhammad Kolor, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mbak Ana sareng Mas Joker sè bâdâ è Larangan, Gending, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Pak Dahab sè bâdâ è Limbung Tèmor, Bang Rosi sè bâdâ è dâjâna Polsek Pakong, Pamekasan, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Terpantau jhughân Bang Lèngsèr sè bâdâ è Giring, Kecamatan Manding. Terpantau jhughân Mas Andai sè bâdâ è Al-Karawi. Ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Pantura, Pasongsongan, ampunten ru-bâru manding dâso'. Assalamualaikum, Bayu Mandala Al-Karawi, standby. BMD Sumenep. Assalamualaikum, Hasan Gulu-Gulu Barat bergabung, standby. Assalamualaikum, Masjid Al-Mauna, gabungan, standby. Pentol, Pentol agabung. Assalamualaikum, Dias, Gili Genteng jhughân. Assalamualaikum, Bang Firman. Jaka Manding bergabung, standby. Assalamualaikum, Bung Tomo, Bung Tomo mewakili masyarakat Gini sareng Daleman. Assalamualaikum, Pentol agabung. Assalamualaikum, Masjid Al-Mauna, gabungan, standby. Assalamualaikum, ikutan dari Kota Bogor, mator sakalangkong. Mewakili Musholla Karanganom. Assalamualaikum, Sudiryo Cempaka bergabung. Assalamualaikum. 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 Bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Bayu sè bâdâ è Mandala Karang, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Pak Beni sareng Mbak Mirna sè bâdâ è Kolor, Kota Sumenep, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Ivan sè dâri Batu Putih, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Wiro sè bâdâ è Limbung Tèmor, Terpantau jhughân Mas Roy sè bâdâ è Lembung Bârâ', ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Doni sè dâri Sentul Reja. Terpantau jhughân Pak Jaka sè bâdâ è Manding, ngèrèng standby. Terpantau jhughân, waalaikumsalam, Bung Tomo sè bâdâ è Karai, mewakili masyarakat Klinik sareng Dâleman, ngèrèng standby. Terpantau jhughân yang mewakili Masjid Al-Maunah, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bapak Kamandanu sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, sareng Mbak Yuni, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau jhughân sè mewakili Musholla Karanganom, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Hosen sareng Mbak Melati sè bâdâ è Rubaru, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Apas sareng Mbak Mila sè bâdâ è Biltim, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Pinter Saut sè bâdâ è Lembung Bârâ', terpantau ghellâ' pon èsebbhut sè bâdâ è Cempaka Pasongsongan, Bapak Sudiryo, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan kota Kelanget, Talango, Buluto, Seronggi, Lenteng, Batuan, ya, torè. Assalamualaikum, Mas Firman. 76 bergabung, mewakili Pak Kirangan, Pak Oong, Pak Wiro. Sentol. Sentol agabung. Assalamualaikum, orèng Bârâ', Pak Firman. Agabung jhughân, standby. Burhan Ganding gabungan. Farid bergabung, standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerang Sabu ikutan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Pak Dedi sè bâdâ è Medellon mewakili Masjid Anyar sè bâdâ è Cangkreng, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bapak Tingkir sè bâdâ è Talang Lao' Seronggi, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Madesu mewakili Bapak Wiro, Pak Kirangan, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Rajib sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor. Terpantau jhughân Mas Burhan sè bâdâ è Gending, Mas Riko yang diwakili sareng Mas Dion sè bâdâ è Deso, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Farid sè bâdâ è Partelon Talaga, Bandara Septemor, Lenteng, ngèrèng standby. Terpantau jhughân sè bâdâ è Karang Sabu, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan kota Kelanget, Talango, Buluto, Seronggi, Lenteng, Batuan, ya, torè. Assalamualaikum. Junet ikutan, standby. Assalamualaikum, Mas Firman. Bang Sinul, Betal Bârâ' ikutan bergabung, standby. Assalamualaikum, Saddam Hussein, Bang, ikutan. Assalamualaikum, Pak Firman, Betal Bârâ' bergabung. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mas Firman, Pak Jahe bersama rombongan sè bânnya' ikutan, Mas Firman. Standby. Pak Adi. Firdaus bergabung. Assalamualaikum. Alfanik bergabung. Pak Oong jejer, Bang Firman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Junid sè bâdâ è Lenteng Bârâ', ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Sinol sè bâdâ è Bâta'al Bârâ', ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Saddam Hussein sè bâdâ è Karai, terpantau jhughân Mas Irwan sè bâdâ è Rumbio Tèmor, terpantau jhughân Mas Adi .0828, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Jai sareng Mbak Nina sè bâdâ è Lenteng Bârâ', jhughânan mewakili masyarakat Pemunyet, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Firdaus sè bâdâ è Lenteng Bârâ', tor jhughân Alfanik sè bâdâ è Lu-Ghulu. Terakhir, yang mewakili Mas Paong, Pak Madesus, Bu Karai. Ngèrèng sadhâjâna langsung standby untuk mengikuti Kauliah 371. Pengabsen pertama Bang Aka, terakhir Pak Paong yang diwakili sareng, ya, Madesu sè bâdâ è Sobu Karai. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, saporana sabellunna manabi bâdâ sè ta' absen, insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام والإيمان، وخص بعض عباده بالطاعات وبعضهم بالعصيان. والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ذكر الله علم الإيمان، وبراءة من النفاق، وحصن من الشيطان، وحرز من النار. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا، وبك أمسينا، وبك نحيا، وبك نموت، وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله، وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم افرح قلوبنا بالإيمان والقرآن والسنة والعلم والصيام. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة الرضا، وارض عن آله وأصحابه رضا عن الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها لنا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pemirsa, para pencinta setia Qauliyah 371, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mandhârân sadhâjâna padâ kèngènga tettep kamolja'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dhâddhi, tadâ' palèng sakonè'na, tadâ' palèng bânnya'na, tadâ' kata sakonè', tadâ' kata bânnya'. Manabi bâdâ du'a, aminin. Manabi bâdâ du'a, aminin. Karna insyaallah, sè adu'a bân sè maos amin nèka hokomma padâ. Aminin. Coma sè mèyarsa'aghi lèbât dumeteran ta' osa transmit. Wabil akhas sadhâjâna para kiyaè, ma'kaè, kiyaji, ghuru ngajhi. Sadhâjâ jhughân, sadhâjâ jhughân para ustad, para ustadzah. Langkong-langkong sè sodhi nètènè Qauliyah 371 è pagi arè samangkèn. Sè manabi ampon la lerres bâdâ nèng è tangghâl sanapa nèka, na, ka-16 napa 17 nèka? Nèng è tangghâl 16 Sya'ban nèka. Tangghâl 16 Sya'ban 1442 Hijriyah, atabâna atasarengngan bi' tangghâl 30 Maret 2021 Miladiyah. Sè dâ' sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor jhughân sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong. Sakanca sadhâjâ tor tan-tarètan bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè istiqomah setiap pagi memperluas pancaran Qauliyah 371 ka'dinto, sè pancar ulang melalui bânnya' frekuensi, saè frekuensi èpon 2 meteran, ataupun jhughân frekuensi èpon FM radio, Jhughân sè dipancarluaskan melalui internet, melalui channel 290 Sandrios, atau jhughân sè diperluas pancaran Qauliyah 371 ka'ènto dipancarkan melalui pengeras-pengeras suara. Saè dâri masjid, otabâèpon saè dâri musholla, langghâr bân jhughân po'-compo'. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi, tor jhughân dâ' sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bhâdhân kaulâ è pagi samangkèn adu'a dâ' Allah. Mandhâr moghâ pagina dhân kaulâ è samangkèn panèka lebbiya bhâghus daripada pagi-pagi sè sabellunèpon. Sami sadhâjâ jhughân, para pendengar, para pencinta Qauliyah 371, moghâ-moghâ pagi-pagina panjhennengngan sadhâjâ mandhâr moghâ lebbiya bhâghus pagi sè samangkèn ka'ènto ètèmbhâng daripada pagi-pagi sè ampon la kalèbât. È pagi sè sanget molja ka'ènto, bhâdhân kaulâ bhâdhi acabis, bhâdhi aziarah dâ' ka sadhâjâ para pendengar, para pencinta, kaangghuy madâpa' ajhâghân-ajhâghânèpon Qauliyah 371. Coma, sabellun èatorraghi ponapa sè èajhâghâghi, insyaallah ampon la bânnya' onèng. Mandhâr-mandhâr pangaonènganna dhâddhi manfaat. Mandhâr-mandhâr pangaonènganna tettep èparèngana cekka' ta' paloppa. Mandhâr èparèngana barokah. Ponapa? Dhân kaulâ adu'aaghi jhughân dâ' ka sadhâjâna. Mandhâr-mandhâr bhâdhân kaulâ dâpa' aziarah dâ' ka para pendengar, dâ' ka para pencinta. Sadhâjâna moghâ-moghâ tetteppa padâ'â kèngèngnga kasèhadhân. Padâ'â kèngèngnga kasèhadhân. Mandhârân jhughân sèhadhâ kèngèngnga sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Sè èpangghi'i dâlem kabâdâ'ân songkan, mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala songkanna sadhâjâna mandhâr dhuliyâ èpabârâs, mandhâr dhuliyâ èpasèhat polè, mandhâr moghâ èparèngana dhuli mangghi bukona tamba. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè pas kebetulan sè kasongkanan, mandhâr-mandhâr èparèngana kasabbhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tor ghânjhârân sè rajâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dhâddhi, panyabis aziarana dhân kaulâ dâ' ka sadhâjâ abhâkta tello' ajhâghân Qauliyah 371 ka'ènto. Ajhâghân partama, ngèrèng sadhâjâ sami-sami adzikir bânnya' dâ' ka Allah. Kalabân sighat ponapa'a bisaos. Karna ca'èpon dhâbu, "Tsalatsatun tufarrijul ghushas." Bâdâ tello' parkara sè ghâmpang mabhenggheng, maèlang al-ghushashah dâ' ka bânnya'-bânnya' karèkongan bân kabingungan. Rèkong, bingung. Nèka kan jhâ' dhi'-andhi'na manossa. Dhi'-andhi'na manossa rèkong, bingung. Bingung, rèkong, ghi' tamba polè sossa. Sossa polè, nya' macemma. Sossa, rèkong, bingung. Nèka. Asalkan ta' jhât èkaghâbây-ghâbây, asalkan ta' jhât kèng, asalkan ta' jhât kèng èkaghâbây-ghâbây, tor ta' èrè-sarè, karèkongan panèka ghâmpang bisa èpaèlang dhâri tello' hal. Ponapa dhâri sè tello' hal panèka? Dzikrullahi bi ayyi sighatin kanat. Pertama, tadâ' laèn èngghi panèka adzikir dâ' ka Allah kalabân sighat ponapa abisaos sè èpangghi'i. Sighat otabâna lafaz ponapa abisaos sè èpangghi'i. Ponapa polè kaulâ bân panjhennengngan bisa salalu mabânnya' dzikir kalabân maos kalimat tauhid, la ilaha illallah. Otabâ jhughân kaulâ bân panjhennengngan bisa nyempattaghi mabânnya' dzikir maos la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Cè' pas ta' akebbhi' sakalè. Pas ta' kenceng sè akebbhi'. Tapè mon nyolèt roko', pas ta' kennèng potos, pas ta' kennèng pegghâ'. Maskèya tadâ' kopina. Maskèya tadâ' kopina, mon ka sè anyama roko' nèka mon teppa' ka paroko'. Mon teppa' ka paroko'. Makè dâ' kopina atulit bujâ ngènom aèng dhâddhi aroko'. Atulit bujâ. Atulit bujâ, marè atulit bujâ, wah ngènom aèng. Pas dhâddhi ngatorosa roko'. Mè' pas salalu bisa sempat tangkè, ma'. Tapè bilâ mabecca'a bibir duwâ' nèka kaangghuy adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka sè pas lèya'. Dhing ètanya'aghi, "Ah, sè penting kan atè sasambhung dzikir." Èngghi dhu pasèra, ma', sè onènga ka ghulina atè panèka? Pasèra sè ngaonèngana ka ghulina atè nèka? Èngghi la èngghi malolo nèka, ma'. Mon la jawabanna, "Èdina." Makè ta' patè kapaddhângan bibir adzikir, sè penting atè. Nèka. Kan bâdâ sè ngoca'an kadhi nèka. Tapè jhâ' rèng cèpon dhâbuna Allah ta' sapanèka, ma'. "Wa taharrakat bi syafatahu." Dhâddhi, ènga'na kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Manossa-manossa sè èkasareng Allah panèka bilâ ampon ènga' rowa èbuktè'èn. Èbuktè'è bi' napa? Èbuktè'èn kalabân kebbhi'na bibir. Èbuktè'è kalabân kebbhi'na bibir. Taharrakat bi syafatah. Bibir duwâ'ân aghuli. Bibir duwâ'ân aghuli karna bâdâ sè èmaos, karna bâdâ sè èbâca. Sè èbâca ponapa, sè èmaos ponapa? Kalimat la ilaha illallah atabâna kalabân sighat-sighat sè laèn. Èngghi. Dhimon aroko'a, Torè, jhâ' sampè' loppa. Manabi lèsan kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi bâceng, bâceng kalabân bâuna roko', torè paro'om, paro'om, paro'om kalabân ro'omma dzikiran dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana tako' koca' bâgiyân sè rèkong kèya, ma'. Karna karèkongan nèka padâ hakèkatta mon èpodhut ma'na nèka ta' kodhu ka sè ta' nyaman. Ta' kodhu ka sè ta' nyaman. Sè nyaman-nyaman pon panèka bisa jadi karèkongan. Sè nyaman-nyaman pon panèka bisa jadi kasossa'an. Rèken sampèyan sè aroko' nyaman nèka dianggep nyaman sè èrasaè kalabân roko'na rèken nè'mat? Belum tentu. Bisa-bisa dhâddhi napa? Dhâddhi rèkong. Dhâddhi rèkong. Torè conto ghi, ma'. Pan-ponapan sè ta' bhâghus, pan-ponapan sè ta' saè, pan-ponapan sè ta' bhâghus, sè ta' saè, dâ' ka orèng-orèng mukmin nèka nyamana rèkong, nyamana sossa. Anè'mati kanè'matan-kanè'matan sè èrassa'aghi nyaman, mon sampè' maèlang rassa nè'mat dhâddhi kaulâ adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka mon karèkongan, ampon. Ta' sampè' kaulâ bân panjhennengngan mangghi'i kanè'matan-kanè'matan sè haram. Ta' manabi kaulâ bân panjhennengngan sampè' mangghi'i kanè'matan-kanè'matan sè èharamaghi, sè èlarang Allah. Ditorè adzikir sopajâ'â èlang-èlang kabingungan, sopajâ'â èlang-èlang karèkongan. Panèka sè partama. Pas sè nomer duwâ', wa qaulul hukama. Wa qaulul hukama. Bân mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna orèng sè ahli hikmah. Manabi kaulâ bân panjhennengngan ama'naè hikmah panèka èngghi èlmo manfaat, ghi tanto bisaos ta' pèk-nampèk sapa, ta' pèk-nampèk iyâ polana rowa jhât ulama, ta' pèk-nampèk rowa jhât polana rowa kèyaè, atabâna ma' kaè, atabâna ustad, sè penting dhâbu-dhâbuna ama'na, bâdâ artèna, artèna aghuna'in, manfaat. Nah, panèka termasuk pasèra? Ahlil hikmah. Nah. Di dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, dhâpon dhâbuna Allah Ta'ala, "Yu'til hikmata man yasha." Yu'til hikmata man yasha. "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira, wa ma yadzakkaru illa ulul albab." Aparèng Allah dâ' ka hikmah. Nah, hikmah nèka napa? Dhâddhi, wa qaulul hukama, sè maèlang rèkong, sè maèlang sossa, mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna hukama, ahli hukum, ahli hukum, atabâ ahli hikmah. Nah, al-hukama, ahli hikmah. Al-hikmah ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an, Bhâdhân kaulâ mangghi'in bâdâ duwâ' tafsiran, bâdâ duwâ' ma'naan. Ca'èpon sabâgiyân al-hikmah panèka al-ilmun nafi'. Al-ilmun nafi'. Èlmo sè manfaat. Dhâddhi, hukama orèng-orèng sè andi' èlmo manfaat. Bâdâ hikmah nèka ca'èpon ama'na napa? Ama'na Al-Qur'an. Ama'na Al-Qur'an. Dhâddhi Allah Ta'ala aparèng dâ' ka Al-Qur'an man yasya'u, dâ' orèng yasya'u sè kasokan Allah. Ma'na Al-Qur'an, dhâddhi al-hukama ahlil Qur'an. Al-hukama ahli Qur'an. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan kapangghi bi' dhâbu-dhâbuna hukama, torè pèrengngaghi. Pèrengngaghi, karana dhâbu-dhâbu kasebbhut nèka sè maèlang karèkongan, sè maèlang kabingongan, sè maèlang kasossa'an. Lebbi-lebbi sossana kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè iman nèka. Sossana kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè iman. Sossana kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng Islam sè andi' tanggung jawab jâ-rajâ rèng iman bân rèng Islam nèka, mon kodhu mabhâghus hubungan abâ'na sareng Allah. Kodhu mabhâghus hubungan abâ' sareng Allah, kodhu mabhâghus hubungan abâ' bi' manossa laèn. Lah, mangkèn nèka, tan-tarètan sadhâjâ, sè kobâtèrèn, sè kobâtèrèn, sè kobâtèrèn, mon bânnya'-bânnya' musibah sè mabâdâ napa, jarak, sè mabâdâ jarak kita bi' orèng-orèng sè kasebbhut kalabân cem-macemma pandangan-pandangan sè ta' samè. Marèngès, marèngès ampon. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng è naghârâ sè teppa'na naghârâ kaulâ bân panjhennengngan nèka marèngèsèn ampon, ngabâtèrèn ampon. Ngabâtèrèn. Ngabâtèrèn ampon. Dhâddhi torè sami-sami kaulâ bân panjhennengngan hal sè ngobâtèrèn napa polè sampè' madâteng rèkong sossa, torè kaulâ bân panjhennengngan pèrengngaghi dhâbu-dhâbuna ahlil hikmah nèka. Pèrengngaghi dhâbu-dhâbuna orèng andi' èlmo manfaat. Pèrengngaghi dhâbu-dhâbuna orèng ahlil Qur'an. Karna ca'èpon Allah, "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Sapana orèng sè lakar sareng Allah èparèngè hikmah, maka berarti orèng panèka èberri'i kabhâghusân sè bânnya' sareng Allah. Dhâddhi orèng bilâ andi' hikmah, berarti orèng panèka ollèya kabhâghusân-kabhâghusân sè bânnya', termasuk di antarana kabhâghusân panèka kaulâ bân panjhennengngan odi' jhâu dhâri karèkongan. Atabâna odi' kalabân karèkongan, tapè abâ' rajâ sabbhâr. Abâ' rajâ sabbhâr. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Qaulul hukama. Nah, enga' Qauliyah 371 nèka bisa èkoca'aghi qaulul hukama. Ghi bânnya' kaulâ bân panjhennengngan mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna para hukama. Mon kaulâ nèka takon tokang nyampayaghi, ma'. Mon kaulâ bânnè hukama, mon kaulâ nèka. Kaulâ tokang madâpa', coma. Corong, corong. Mangkana kaulâ jhughân terro nyarèya hasèlla napa, rè-bhânarè sè madâpa' dhâbu-dhâbuna hukama nèka, ma'. Dhâbu-dhâbu hikmah nèka. Coma ca'èpon dhâbuna ulama neng è kètab, tarètan. Al-hikmatu tahwi minas sama'i ilal qulub, fala taskunu fi qalbin fihi arba'u khisalin. Hikmah panèka ca'èpon toron dhâri langngè'. Èpatoron dhâri langngè' nojjhu ilal qulubi, dhâ' ka atè-atèna kaulâ bân panjhennengngan. Ya, walaupun bânnè pas toron, pas nyolonok dhibi' ka atè kaulâ bân panjhennengngan, bhunten. Sè maksod toron dhâpa'na dhâ' ka atè kaulâ bân panjhennengngan, nèka cem-macemma sabâb sè bisa madhâpa'. Li'annallaha musabbibul asbab, karna Allah nèka sè abâdhi sabâb. Dhâddhi, kasokanna Allah, kasokanna Allah. Jhâ' mon hikmah nèka èpamaso'a dhâ' ka atè kaulâ bân panjhennengngan lèbât perantara apa, lèbât sabâb apa, èngghi ta' onèng. Kè bisa jadi mon kaulâ bân panjhennengngan betul-betul mendengarkan Qouliyah 371 ka'ènto, bisa dhâddhi sabâb jhughân Qouliyah 371 èghâbây èbâdhi sabâb sareng Ghustè Allah kaangghuy matekka dhâpa'an hikmah dhâ' ka atè-atè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana pèrengngaghi, qaulul hukama nèka pèrengngaghi. Qaulul hukama nèka pèrengngaghi. Dhâbu-dhâbuna hukama, ahli hikmah, ahli ilmu manfaat, ahli Qur'an, panèka tor pèrengngaghi. Pèrengngaghi. Pola pas tabhâreng sareng kasokanna Allah, tasareng kalabân ridhona Allah, manabi nyata-nyata hikmah, panèka pas bisa èsabâ', bisa dhâpa' dhâ' ka atè kaulâ bân panjhennengngan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Al-hikmatu tahwi minas sama'i ilal qulub. Hikmah panèka, dhâddhi mon hikmah ca'na ma'naè ilmu manfaat, hikmah mon èpangghi'i ma'naè Al-Qur'an, ghi terserah pon, terserah. Sè penting nèka hikmah ama'na hal sè bhâghus, tadâ' hikmah ma'na jhubâ' nèka. Dhâddhi, torè pondhut ka ma'na napa? Ma'na ilmu manfaat dhimèn, ghi. Dhâddhi, ilmu manfaat panèka toron dhâri langngè'. Sè matoron sapa? Ya Allah. Nah, sè matoron sapa? Ya roh Allah. Èpatoron padâ kamma? Èpatoron ilal qulubi, dhâ' ka atè. Ghi dhâ' ka atèna kaulâ bân sampèyan sè èkasokanè Allah kaangghuy èparèngè hikmah nèka. Kaangghuy èparèngè ilmu manfaat nèka. Pasèra sè èparèngè ilmu manfaat panèka sareng Allah, sè èpatoronè hikmah dhâri langngè' ka atè-atèna, èngghi man yasha. Kan bâdâ è adâ' pon, "Yu'til hikmata man yasha." Allah aparèng dhâ' ka hikmah man yasha'u, dhâ' ka orèng yasha'u sè kasokan Allah. Ti lèn-jhâlânna Qauliyah 371 mon èajhâk kaangghuy bânnya' adzikir. Napa polè entar ka ajhâghân sè nomer 2, torè paongghu asokkor. Ajhâghân sè nomer 3, torè pateppa', pabhendher, pabhâghus. Apola tèngka bân aibâdâ dhâ' ka Allah, nèka tadâ' laèn abâ' bâ'-ngambâ' kasokanna Allah. Bâ'-ngambâ' kasokan bhâghus dhâri Allah. Sopajâ kaulâ bân panjhennengngan andi' atè nèka dhâddhi bisa mengendalikan kahidupan kaulâ bân panjhennengngan, maghuli jasad kaulâ bân panjhennengngan kalabân ghâghulin-ghâghulin sè bhâghus. Ai, ghâghulin, napa ghâghulin nèka? Kaulâ nemmo bahasa mangkèn nèka. Ta' onèng la pas metto nèng è colo' ghâghulin-ghâghulin nèka. Dhâddhi, bilâ la atè kaulâ bân panjhennengngan aèssè hikmah, aèssè ilmu manfaat, tanto bisaos bhâkal menggerakkan. Bhâkal menggerakkan. Napa menggerakkan nèka? Maghuli. Bhâkal maghuli atè kaulâ bân panjhennengngan, maghuli dhâ' kaghuliyân-kaghuliyân na bhâdhân jasad anggota nèka sadhâjâna. kalabân saè. Dhâddhi sambi bâ'-ngambâ' kaulâ bân panjhennengngan nèka sè setiap arè adzikir pabânnya'. Bân malem adzikir pabânnya'. Abâ' sè èparèngè nè'mat, malè ta' ko-lako mangghi dhukana Allah, kaulâ bân panjhennengngan asokkor malolo ka Allah, asokkor mongghu ka Allah. Lebbi-lebbi atèngka kalabân ibadah. Atèngka kalabân ibadah èpabhendher, bânnè ghun coma èpabhâghus, èpabhendher, èpabhendher, èpateppa'. Panèka tadâ' laèn ngambâ'â kasokan bhâghus dâri Allah. Ngambâ'â kasokan bhâghussa Allah kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan napa? Atè èyessè'è hikmah. Atè nèka èyessè'è hikmah. Atè nèka èyessè'è hikmah. Coma ca'èpon dhâbu ulama nèka, "Fala taskunu fi qalbin," fala taskunu, maka ta' bisa neng-enneng. Nah, nèka torè kodhu jâgâ nèka. "Fala taskunu," maka ta' bisa neng-enneng ponapa hikmah, "fi qalbin," neng dâlem atè. Ma' bisa ta' enneng, "fihi arba'u khisalin." "Fihi arba'u khisalin," fihi panèka è dâlem atè, "arba'u khisalin," dhinèng empa' bânnya'-bânnya' tèngka. Oh. Oh, ma' ghuludhughân nèka. Ghuntoran. Dhâddhi ètemmo mon mangkèn ponan. Ètemmo ampon. Dhâddhi manabi Allah serèngkali ta' ngasokanè bhâghussa dâ' ka kaulâ. Manabi kaulâ èparèngè èlmo, ternyata èlmo dhâddhi ta' manfaat, èlmo dhâddhi ta' barokah. Nah, ghi' nèka panyebbhâb nèka. Bâdâ empa' ca'èpon. Panyebbhâb nèka bâdâ empa'. Karna nèng è dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan bâdâ empa' tèngka. Sè empa' tèngka panèka ta' pernah, napa, ta' pernah èbersè'è, ta' pernah èbersè'è. Ta' pernah èbersè'è. Dhâddhi, "La taskunu fi qalbin fihi arba'u khisalin." Ponapa sè empa'? Sè partama, ar-rukunu. Nah, ar-rukunu ilad dunya. Partama, ar-rukunu ilad dunya. Dhâddhi, hikmah ta' kèra bhâkal maso' ka dâlem atè, atabâna bisa maso' kèng ghun coma èngghi nèka, ta' bisa neng-enneng. Maso' sè maso', kèng ta' neng-enneng. Dhâddhi, mon ka Qauliyah 371, ngèdhing-ngèdhing, kèng marèna pas lobâr jenengngè. Èngghi, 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 èngghi. Èngghi teppa' nèka, teppa'. Qauliyah 371 bânnè ta' dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan, wong èter-aterraghi. Èter-aterraghi rè bân arè, Pa'. Sè ngaterraghi èngghi alat perangkat canggih nèka. Bu, mon ta' kèng canggih, jhâ' kaulâ acaca nèng è kènto, bisa kèdhing dâ' kimma dâ' kimma. Èngghi, è Sampang kaèdhing, Mekkasân kaèdhing, Sumenep kaèdhing, Bhângkalan kaèdhing, Jhâbâ kaèdhing. Sampè' dâpa' ka kamma-kamma kassa'. Mon can WA sè ètarèma kaulâ, bâdâ dâri Thailand, ka Thailand dâpa', yâ. Ka Saudi dâpa', yâ. Ka Selangor, Malaysia dâpa'. Mon ta' kèng alat canggih bisa sowara kaulâ dâpa' dâ' kassa' ta' ghi. Nah, nè tan-tarètan sadhâjâ. Dhâddhi bânnè ta' èkapèrèng Qauliyah 371 nèka. Bârâmma? Kèng ghun pas ngalèmès. Ngalèmès. Pas ta' cekka', padâna bân aèng ghâgghâr ka dâunna tales. Padâ bân aèng ghâgghâr ka dâunna tales, atau can bhâsana kètab, padâ bân aèng ghâgghâr tètèssa ojhân, padâ bân tètèssa ojhân, napa? Ghâgghâr ka tellor. Nah, ta' kèra cekka'. Ghâgghâr ka tellor, ta' kèra cekka'. Dhâddhi, sè jelas ghi' bâdâ panyakèt. Atèna bâdâ panyakèt. Atèna nèka bâdâ sè ngandheng maksodda. Napa sè ngandheng? Ar-rukunu ilad dunya. Pertama, atè sè salalu condong kalabân kanè'matan-kanè'matan dhunnya. Mon atè ampon laèssè kalabân kanè'matan-kanè'matan dhunnya, enga' napa kanè'matan dhunnya? Mon sampè' nyambi kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa èdâpa'èn hikmah, maskè èdâpa'èn ta' cekka', tadâ' laèn sè aèssè. Napa? Tadâ' laèn atè sè aèssè senneng-senneng dhunnya. Atè sè aèssè senneng-senneng dhunnya. Dhâddhi ta' aèssè dzikir maksodda. Mangkana bilâ èbâliyaghi ka sè adâ', mon dzikir panèka bâgiyân dhâri maèlang karèkongan, terutama karèkongan sè nyombher dhâri atè, tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti nèng è atè panèka ampon la tadâ' dzikir sè neng-enneng. Berarti nèng è dâlem atè nèka tadâ' dzikir sè neng-enneng. Dhâddhi, bilâ tadâ' dzikir sè neng-enneng, kanè'matan-kanè'matan dhunnya panèka sè bhâkal maso' ka atè kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy nyennengngè. Kanè'matan-kanè'matan dhunnya nèka sè bhâkal maso' ka atè kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy nyennengngè. Dinah ngalè ngabâs napa, senneng, ngabâs napa, senneng. Mèkkèr nèka senneng, èberri'i nè'mat tekka hajhât senneng. Terros sapanèka, sapanèka. Dhâddhi ta' pernah bâdâ dzikir neng-enneng nèng è dâlem atè, sè mon atè bisa dhâddhi sabâb bersè, kabersihan panèka sè bisa narèma ponapa? Toronna hikmah dhâri langngè' panèka dâ' ka atè kaulâ bân panjhennengngan. Ar-rukunu ilad dunya. Condong dâ' ka dhunnya. Di atè nèka ampon la ta' bisa èajhâk kaangghuy ngènga'è akhèrat ghi' ta' bisa. Ngènga'è bânnya'an dhusana abâ' ampon la ta' bisa. Ngènga'è kaangghuy abâ' sopajâ dhâddhi rèng tamba teppa' tor bhâghus jhughân pon la ta' bisa. Adâ' pon sè paddhâng ghun kasennengngan-kasennengngan sè napa ghi? Kasennengngan-kasennengngan sè èdâpa'è atau sè ta' èdâpa'è ta' onèng pon. Napa sè èdâpa'è, napa sè ta' èdâpa'è. Pokon kasennengngan-kasennengngan dhâri dhunnya nèka. Lah nèka hikmah nèka ta' bisa maso' ka dâlem atè. Ta' bisa maso' ka dâlem atè hikmah nèka. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, dhing la ta' maso' ka atè, berarti atè nèka bhâkal, napa, ma', bhâkal nèra'è, bhâkal bânnè bhâkal nèra'è nèka, bhâkal mettengngè nèka, bânnè bhâkal nèra'è polè nèka. Bhâkal mettengngè mon sampè' bâdâna apa sè èkaghuli dhâri anggotana bhâdhân nèka, wah, la asala. Apa dhâri sè èkaghuli nèka, wah, ro kalèro. Sè kadhâng-kadhâng dhâri hal sè kalèro panèka èangghep mon teppa', mon bhendher can abâ'. Dhâddhi kabiyasaan, ya, pasaran. Dhâddhi kabiyasaan. Kabiyasaan napa? Kabiyasaan lo'-colo' ta' osa adzikir. Kabiyasaan lèsan ta' osa adzikir. Apaddhângan amanfaatan ka kanè'matan-kanè'matan sè laèn. Dzikir sampè' tadâ'. Dzikir nèka sampè' tadâ'. Mangkana ghi' torè. Salamettaghi atè kaulâ bân panjhennengngan. Mon ta' èsalamettè atè nèka, ma', andi' artè mon ta' èsarè lan-jhâlânna kadhi ponapa atèna kaulâ bân panjhennengngan sè bisa dhâddhi salamet? Ghânèka, hikmah nèka tako' pas ta' toron ka atè nèka. Tako'-tako' pas hikmana pas toron ka cèthak. Pas lopot kennengnganna. Mon la toron ka cèthak pas lopot kennengnganna. Pas dhâddhi orèng nèka dhâddhi rèng pènter. Pènter dhâremma, iyâ. Pènter, pènter dâng-ghâdâng orèng, pènter loco-loco orèng, pènter zalim ka orèng, pènter lècèk ka orèng, pènter la sala, wah, ma'. Pènter la sala. Mala lopot kennengnganna, pon. Ngalèmès, ngalèmès, ngalèmès. Ngalèmès. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', tan-tarètan sadhâjâ, atè ta' bhâkal èkapernaè hikmah. Sè nomer duwâ', wa hammu ghadin. Wa hammu ghadin, bân rèkong ka sè lagghuna. Huh, bârâmma lagghu', Pa', yâ. Yâ, bânnè ghun-laghun malolo, dhâggi' bisa jadi. Huh, bârâmma dhâggi' rè. Mon engko' pas ta' andi' pèssè rè, dâ' remma. Dâ' remma du malem rè. Dâ' remma, dâ' remma, iyâ kalakowan tadâ', iyâ anu tadâ', iyâ kasab tadâ', iyâ anu tadâ', dimma ngènjhâma. Nah, nèka tamaso' napa? Orèng ngarekongaghi ka sè calaka dhâggi' ta' èpangghi mon kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng kèma. Panèka tamaso' jhughân atè. Rèkong atè sè kadhi panèka. Rèkong atè sè kadhi panèka, nèka bhâkal nyambi napa? Bhâkal nyambi ta' pernana hikmah neng-enneng neng dâlem atè nèka. Nyambi ta' pernana hikmah neng-enneng neng dâlem atè nèka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Huh, mon pas atè pas ghun èkennengngè rèng-sabârâng. Andi' artè manossa nèka atèngka nèka, Ma', kancan atèna, Ma'. Manossa atèngka nèka kancan atèna. Dhâddhi, mon atèna rosak, ya tèngkana manossa ya rosak. Mon atèna manossana nèka rosak, ya manossana nèka atèngka rosak. Nah, coma mon atèna manossana panèka bhâghus, insyaallah tèngkana manossana panèka bhâghus. Mon atèna aèssè dhunnya malolo, atèna aèssè kabingungan-kabingungan ka sè lagghuna. Entara bingung ka sè lagghuna, jhâ' rèng abâ'na ta' ètemmo dâpa' bhânten ka lagghuna. Torè sè samangkèn nèka perbaiki. Torè sè samangkèn nèka pateppa'. Mon bâdâ rèng-parèng dâri Allah, nè'mat dâri Allah, tèbâ ka kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka torè pateppa'. Ghuna'aghi pabhâghus, angghuy pateppa', angghuy pabhâghus. Jhâ' ghuna'aghi ka sè sala. Jhâ' ghuna'aghi ka sè kalèro. Nèka sè nomer duwâ'. Dhâddhi hikmah bisa jadi lopot dâri atè kaulâ bân panjhennengngan. Èlmo manfaat bhâkal lopot dâri atè kaulâ bân panjhennengngan, karna kaulâ bân panjhennengngan napa andi' atè bâdâ sè ngandhengngin. Napa ngandhengngin? Karèkongan atè nèka ka sè lagghuna. Rèkong ka sè lagghu. Dâ' remma lagghu. Justru mon can kaulâ, Ma', mèreng dhâdhâbun-dhâdhâbun bânnya', lebbi padâ sè èdhâbuwâghi Allah è dâlem Al-Qur'an, sè kodhu èkarèkong sè kaadâ', Ma'. Sè kodhu sè èkarèkong sè kaadâ'. Sè la ta' bisa èbâli'i polè bi' abâ' rowa. Rèkong ka sè bâri', rèkong ka sè malemma. Tako'-tako' abâ' nèka tadâ' paraddhun ka Allah, ini lho. Tako'-tako' nèng sabellun-sabellunna nèka tako' tadâ' paraddhu abâ' ka Allah sanèka. Mangkana ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat." "Wal tanzur nafsum ma qaddamat." Dhâddhi, tang kaulâ èpakon marènta, èpakon ngoladhin, napa? Ma qaddamat. Sesuatu sè ampon la berlalu. Nah, karna è ka'issa' tarètan dhâggi' sè bisa nyambi sabâbbhâ karèkongan, kabingungan, bisa-bisana nyambi ka abâ' nèka sajân jhâu dâri Ghustè Allah. Sè lagghuna dinah jhâ' pèkkèr. Jhâ' pèkkèr, temmo dâpa'an, temmo dâpa'an sè lagghu. Karna sè lagghu ghi' arè harebbhân kaulâ bân panjhennengngan, sè lagghuna nèka arè arebbhân. Coma arebbhânna ghi' nyo'ona modâr-modâr palèng lanjhâng omor. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, sè kodhu napa? Proses-proses sè kodhu kaulâ bân panjhennengngan betul-betul aghâtèyaghi nèng è dâlem parjhâlânan nèka, èngghi sè samangkèn nèka, sè samangkèn nèka. Pas sè bâri' nèka dhâddhi napa? Dhâddhi pelajaran ka kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi bi' Allah sareng Ghustè Allah kaulâ bân panjhennengngan èpakon ngoladhin ka sè bâri', ma'lè kita bisa belajar. Mon lakar bâri' bânnya' jhubâ'ân, sè samangkèn sopajâ jhubâ' nèka korangè, jârèya lè. Mon bâri' nèka bânnya' bhâghussa, sopajâ tambâi kabhâghusân-kabhâghusân è arè mangkèn. Mon nyata-nyata bâri' abâ' atobhât dâri kasala'an, abâ' kobâtèr tako' ta' ètarèma Allah, pas sajân tamba bânnya' kaulâ atobhât dâ' ka Allah. Mon kobâtèr kaulâ bân panjhennengngan amal-amal sè bâri', amal-amal sè berlalu, mon ta' ètarèma Allah, torè parbaiki. Toro' ajhâkna Qouliyah 371 sè nomer 3, mateppa'a, mabhendherra, mabhâghussa pola tèngka kaulâ bân panjhennengngan, terutama ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer 3, tan-tarètan sadhâjâ, wa hasadu akhin. Wa hasadu akhin. Sè nomer 3, hikmah atabâna èlmo manfaat ta' bisa maso' dâ' ka atè, ta' bisa enneng neng è atè, karna atè kaulâ bân panjhennengngan andi' dengghi ka orèng. Andi' dengghi ka tarètan, andi' zalim ka tarètan, andi' kaniaja ka tarètan. Mangkana ri'-bâri'na sempat bi' kaulâ èatorraghi sabâgiyân. Ca'èpon bâdâ 10 ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè mon panèka kafir ka Allah. Andi' artè, orèng Islam sè nyata-nyata pola tèngkana dâ' bhidhâna padâ bân orèng-orèng kafir. Sè nèka lho. Nèka dhâggi' kalè kabâlâ nèka, termasuk è antarana ghânèka orèng-orèng sè dengghi nèka. Orèng Islam dengghi, karna dengghi nèka sèfat orèng kafir. Dengghi nèka sèfat orèng kafir. Iyâ, memang benar, kaulâ bân panjhennengngan kadengghiyân nèka sadhâjâna padâ andi'. Andi' kabbhi dengghi nèka, Ma'. Kaulâ bân sampèyan andi' dengghi. Coma, kacatet dengghi nèka dhâddhi sala mon kadengghina nèka èkalakowèn, èkalakowèn, èkalakonè. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan kolako andi' kadengghiyân, kolako dengghi nèka èlakonè, zalim èlakonè, kaniaja èlakonè, la'-nyala'an èlakonè, orèng sè lako dhâddhi tokang la-nyala, orèng sè lako dhâddhi tokang la-nyala, hikmah èlmo manfaat ta' kèra bhâkal enneng neng è atèna orèng nèka. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Pas sè nomer 4, wa hubbu syarafin, bân lebur dâ' kamoljâ'ân. Lebur dâ' kamoljâ'ân, koma sè senneng mon èghung-aghungaghi orèng. Atau bisa sengaja abâ'na nyarè jhâlân dâ' remma abâ' sè èaghungaghina orèng laèn. Sè èmoljâ'aghina orèng laèn. Sè mau diagung-agungkan orèng laèn. Sè èpalaèna bân orèng laèn. Sè èkoca'aghi mon orèng nèka lebbi daripada sè laèn. Lè, orèng sè andi' rassa lebur akadhi ka'ènto, tarètan, nèka èlmo manfaat ta' kèra bisa cekka' neng è dâlem atèna orèng nèka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Mon pas ghun nyarèya pangkat, pangkat kadhunnya'an malolo. Malè abâ' ghânèka èpalaèn orèng maksodda. Malè abâ' nèko ca' èpalaèn orèng. Kadhâng na' ghi' orèng andi' kaahliyan saos. Orèng andi' kaahliyan bisaos. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, orèng sè berpegangan dâ' ka sina'ah. Orèng sè andi' ka bakat, bakat. Orèng sè berpegangan ka bakatta, berpegangan ka kerjana sè bhâghus, pangataowanna sè bhâghus, kaahliyanna sè bhâghus. Kadhâng-kadhâng nyambi'i kaahliyan panèka justru nyambi rosaka abâ', Ma'. Mon sapanèka abâ' terro salalu koca'aghina palèng sè onggul, sèng abâ' èdhing-bhândhingngaghi bân sè laèn. Mon ghi' bâdâ orèng sè lebbi mapanan tèmbhâng bân abâ', abâ' ta' nyaman, abâ' ta' narèma, atè ta' senneng. Nah, nèka buktèna ampon. Nèka buktèna ampon. Mangkèn ompamana ghi' bâdâ tokang, napa tokang la ghâllu, tokang kaju bâ' apa? Ompamana bâdâ tokang, tokang kaju bâ' napa ompamana ghi? Pas o-tao orèng bâdâ ngoca' è dhi'en. "Buh, è dimma nemmowa bi' tokang kaju arowa, yâ?" Bânnè orèng panèka sè ètodhu', orèng laèn sè ètodhu'. Bânnè orèng nèka sè ètodhu', orèng laèn sè ètodhu'. Nah, justru orèng sè ta' ètodhu' nèka abâ'na sè merasakan ampon andi' kaahliyan sè lebbi, ternyata ghi' bâdâ orèng sè lebbiyan polè. Nèka mon atèna ta' nyaman, Ma'. Atèna orèng nèka ta' nyaman. Atèna orèng nèka ta' nyaman, berarti nèka atè rè rosak-rosak, Ma'. Atè nèka rosak. Lah, orèng andi' atè sè kadhi panèka nèka sè sulit èlmo manfaat tor hikmah bisa dâpa' tor enneng neng dâlem atè nèka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Dhâddhi torè jhâuwaghi sè pa'-empa' nèka. Torè sambi ngarebbhâghi lèbât Qouliyah 371, lân-jhâlânna kaulâ bân panjhennengngan kèngènga kaghâmpangan dâ' ka hal sè sadhâjâna nèka dâri Allah, terutama ta' ghud-segghudhâ kaulâ bân panjhennengngan èdhukanè Allah. Ta' lo-malolowa kaulâ bân panjhennengngan èdhukanè Allah. Torè kaulâ bân panjhennengngan usahakan kaodi'ân panèka dhâsarèn kalabân bânnya' dzikir ka Allah. Abâ' sè ta' rang-korang narèma nè'mat dâri Allah, torè paongghu asokkor dâ' Allah. Abâ' sè mon andi' tanggung jawab ngalakonè sadhâjâna napa dâri sè èkalakonè, terutama ngalakonè ibadah, ngalakonè ta'at, ngalakonè bhâktè dâ' ka Allah. Torè pabhendher, torè pateppa', pabhâghus. Arep sadhâjâna dâri ponapa sè èkalako nojjhuwâghi kèngènga ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâ-moghâ dhâddhi manfaat, ghâ-moghâ dhâddhi barokah. Insyaallah asambhung polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ, è kanto dhika ojhânna, pon, Ma'. Ghâ-moghâ napa sè èpadâpa' dhâddhi manfaat tor barokah. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Coma saka'ènto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi pagi mangkèn, mandhâr-mandhâr dhâddhi manfaat tor barokah. Tor jhughân moghâ-moghâ sadhâjâna tettep èparèngana kasèhadhân, èparèngana lanjhâng omor, kaulâ bân panjhennengngan bisa apangghi polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Salalu apa dhâddhi kaulâ nyo'on sapora. اللهم افرح قلوبنا بالإيمان والقرآن والسنة والعلم والصيام. هدانا الله وإياكم أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam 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 warahmatullahi taala wabarakatuh.